Bubagra ki andolon chole ha. Chole ha, chole ha. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Okay. 2021, mo Kanchanpur, Anando Bazar hatio, chini Kanchanpur block committee bai rwjak kaisa bike rally, o bike rally o manjaknai joto ani sikla adongrokno belai khe ang paiphlaiya khulumung tei hambai ma yapharo. Tini oro manjakha, bishes khlai chini o amchainino jotoni sinijak, joto bai tongjak chini borok rang Udoy Manik Reang, bono belai khe hambai chini central ni vice president no. Tei oro manjakha chini o Kanchanpur district committee ni chini borok rang Khokon Tripura, district president YTF, bono belai khe hambai. Tei oro manjakha chini oro chini block committee YTF ni president, chini borok rang Firoz Kumar Reang, abo hai kheno kwbangma chini oro adongrok tongbaio, chini sub zonal chairman rok tongbaio, borok jotono, tei oro joto phainai ani khajani siklajwkno, chini YTF ni warriors rokno ang ani central ni pokho wngwi tei ani pokho wngwi ang borokno paiphlaiya khulumung tei hambai ma yapharo. Takhukchong, chwng tini o rally khaimani bisingtwi chwng nukha, chwng thangnai 4 tarikni simi, chini Sabrumni simi chengwi Joaibari, Korbuk, Gumoti, Takarjala, Mandai, Simna abo hai khe kwrwngwi Bumasora, yakhe Hoku Twisa, abo hai khe kwrwngwi tini paithak jora chini o North Tripura o chwng tini o bike rally khlaimani chwng nukha. Belai naithothok, belai naithothok chini siklarok joto kha bachaui, joto thansani bagwi, bubagrani bagwi, thwi rwna khe thwimani bagwi raji hai khe bo tini o ongkhor phaimani bagwi ang nukha. Moni bai borokno chini YTF ni joto warriors no ang haino hai tei waisa paiphlaiya hambai ma rwo. Tini chwng o rally bisingtwi chwng tamo sanani nai, chini o hasteni lukurokno tamo sanani nai, kisa kaham khe uansukna nango. Chwng tini o jagao chwng kunu jati birodhi ya, chwng kunu dhormoni birodhi ya, chwng bwskango chini thangnani bagwi, chini ostittono narwknani bagwi se chwng tini o chini choba chwng khlai tongo. Teibo kaisa sana muchungo, chini bubagra sai tongo, Tipra Motha bo kunu party ya, Tipra Motha bo kaisa movement se, tamni bagwi movement, chini thangnani bagwi, chini thinangni chobani bagwi movement chwng khlai tongo. O movement no kwbangma borok tabukbo bujiya wngwi kwbangma borok kebengnani nai tongo. Ang tini borokni bagwi sanani muchungo, takhuk tei bukhuksong norok 2021, mo Kanchanpur, Anando Bazar hatio, chini Kanchanpur block committee bai rwjak kaisa bike rally, o bike rally o manjaknai joto ani sikla adongrokno belai khe ang paiphlaiya khulumung tei hambai ma yapharo. Tini oro manjakha, bishes khlai chini o amchainino jotoni sinijak, joto bai tongjak chini borok rang Udoy Manik Reang, bono belai khe hambai chini central ni vice president no. Tei oro manjakha chini o Kanchanpur district committee ni chini borok rang Khokon Tripura, district president YTF, bono belai khe hambai. Tei manjakha chini oro chini block committee YTF ni president, chini borok rang Firoz Kumar Reang, abo hai kheno kwbangma chini oro adongrok tongbaio, chini sub zonal chairman rok tongbaio, borok jotono, tei oro joto phainai ani khajani siklajwkno, chini YTF ni warriors rokno ang ani central ni pokho wngwi tei ani pokho wngwi ang borokno paiphlaiya khulumung tei hambai ma yapharo. Takhukchong, chwng tini o rally khaimani bisingtwi chwng nukha, chwng thangnai 4 tarikni simi, chini Sabrumni simi chengwi Joaibari, Korbuk, Gumoti, Takarjala, Mandai, Simna abo hai khe kwrwngwi Bumasora, yakhe Hoku Twisa, abo hai khe kwrwngwi tini paithak jora chini o North Tripura o chwng tini o bike rally khlaimani chwng nukha. Belai naithothok, belai naithothok chini siklarok joto kha bachaui, joto thansani bagwi, Bubagrani bagwi thwi rwna khe thwinani bagwi raji hai khe bo tini ongkhor phaimani bagwi ang nukha. Moni bai bono chini YTF ni joto warriors no ang haino hai teisa paiphlaiya hambai ma rwo. Tini chwng o rally ni bisingtwi chwng tamo sanani nai, chini o hasteni lukurokno tamo sanani nai, kisa kaham khe uansukna nango. Chwng tini o jagao chwng kunu jati birodhi ya, chwng kunu dhormoni birodhi ya, chwng bwskango chini thangnani bagwi, chini ostittono narwknani bagwi se chwng tini o chini choba chwng khlai tongo. Teibo kaisa sana muchungo, chini bubagra sai tongo, Tipra Motha bo kunu party ya, Tipra Motha bo kaisa movement se, tamni bagwi movement, chini thangnani bagwi, chini thinangni chobani bagwi movement chwng khlai tongo. O movement no kwbangma borok tabukbo bujiya wngwi kwbangma borok kebengnani nai tongo. Ang tini borokni bagwi sanani muchungo, takhuk tei bukhuk chwng norok thani ang obono koinani muchungo. Chwng kwbangma bisi romwi bumi thwngjagwi phaikha, divide and rule thwngjagwi phaikha, kwchak kormo khlai phailaikha, kwbangma takhuk bisingo takhuko, dophani bisingo dopha, Jamatia, Reang omo hai khe kwbangma chwng bisi romwi thwngjagwi phaikha. Takhuk chwng tei bukhuk chwng ang tini obono sana muchungo, amo hai khe thwngjakmang thwngjakmang chwng Tiprasarok tei bisi kwrwi khe komorwi thangnani. Tini a komorwi thangnani yakni yoknani bagwi bubagra chwngno paithak one last fight ni bagwi chwngno ringkha, aboni bagwi chwng tabuk jotono chwng tini tiyar wngwi phailaikha. Ang joto warrior chwngno obono koinani muchungo, o paithakni chobao chwng tabukle kebo ta thwngjak sidi. Chwng joto pal baksa khlainai, chwng bubagrano phan rwui, bubagra sai tongo, bubagra kunu jagao saya de, norok ano rang ma rwnai, ri ma rwnai, rangchak ma rwnai, jaga ma rwnai hinwi bo saya, ekmatro bo chwngno sai tongo, logi simi san tongo. Moni bagwi chwng tabuk bono logi rwui, chini bwskangni je choba, Greater Tiprani je chobano chwng jesa khe bono karwi tubunani bagwi chwng bubagrano logi ma rwlainai. Ang aboni bagwi o amchaini joto sikarokno koinani muchungo, chwng o thansani chobao chwngno tai kebo kasui manliya. Abo chwng tini o baigalni bisingtwi chwng proman wngkha. Tini o baigalni bisingtwi chwng nukha o Kanchanpur amchaio chwng chini sikarok phan phunukha je o jagao tai kebo chwngno kasui manliya. O thansani marino tai kebo sui manliya. A proman chwng tini phunugwi rikha. Moni bagwi chwng bwskangni salabo mohai kheno chwng thansa khlainai. Chwng o jaga simiya, chwng sara Tripura gwnangwi chini bwskangni jekunu movement no chwng ongkhorwi manani bagwi, ongkhorlainani bagwi chwng jotono tiyar ma tonglainai. Ang ta kaisa paithago obono sana muchungo, chwng bwskangni 16 tarik, 16 tariko chwng kaisa nobar kotor Tripurani sikarok thangwi tongo Delhi o, a chini jagao thanglainai chwng Jantar Mantar chwng kwlwi sai rinai, chini Greater Tripurani a demand no chwng twlangwi a jaga chini chobano, chini je movement no a jaga chwng phunuk rinai. Chwng obo maya sak porjonto chini slogan tongo, no Greater Land, no Greater Tipraland, no rest. A je slogan no chwng bwskango teibo chwng maya sak porjonto chini choba chwng khlai thanai. A kobokmung narwgwino o amchaini joto sikarok bwskango chwng teibo bubagrano logi rithani o chwng phan baksa khlainai, joto chubanai, joto logi rinai hinwi khakawino ani kok kisa norokno mwthangkha. Jotono khulumbaikha, YTF long live, bubagra long live, Tiprasa long live, jotono khulumbaikha, hambai.